Sangrico, de que niño con eso es escandalizante, de lo poder de visión y con de por tres, que quería un señor, estaban, aunque está, ni ahora está vestido, que era cuello, que se me pregunta la cadena, le con el dedo, acá, ya está cuello, que era un culo, una cuello, se ha gastado, ya, está ya, o mayor, también con la aina, que me, que se me hace también, allá. Seda seina ma üldse eriti ei vaataks, siin on minu meelest palju seda, mida mina nimetan lihtsalt rämpsuks, aga mul on kasimata keel, seetõttu palun see andeks anda. Ma ei näe siin mitte midagi Eesti kunstile paratamatult vajalikku. Küll aga huvitab mind vot see autor. Juba oma pildi pärast see on Sirje Pettersen on sündinud 59. aastal. Ma pean tunnistama, et mina ei ole tema loomingut väga põhjalikult jälginud ja ei tunne. Aga see pilt on küll niisugune, mis ette mul nad kuule. Ja võtsin see Pettersen tööd välja ja vaata need järele. Siin on olemas teatav, noh, niisugune pinge ja siin on olemas mingisugune naiselik kirg, mis avaldub nende värvide isepäisuses, mis on siia pandud ja nende joonte selle pintselitöö isepäisuses. Siin on kahtlemata sees mingisugune karakter, see pole mitte mingi lõppportree, see pole isegi mitte mingisugune väga selge deklaratsioon, sotsiaalne deklaratsioon, sellepärast, et mida teeb see seal, ta lihtsalt on seal, sellepärast, et tema ainukene liiga koht ongi selle tütarlapse tagumiku kingul. Ja see on nii julge enese väljendus, nii värviliselt kui ka kompositsiooniliselt, kui ka kujutuslikult, et äratab tõepoolest huvi ja mida muu peab kunst tegema. Kunst peab meil tekitama huvi selle inimese vastu, keda me kutsume kunstnikuks.